Ԥхьаҟа ицо аԥсҭазаара есааира аҿыцрақәа ҳаднагалоит. Амобилтә еимадара А-Мобаил есымшааира ҳаамҭа иақәшәо аҿыцрақәа ирышьҭоуп. Абонентцәа ирыднагалоит иманшәалоу амаҵзурақәа. Уажәазы иҟалеит ахҭыс бзиа, А-Мобаили адәқьан Експерти рыбжьара. А-Мобаил ажәа анҳаҳауа ҳхаҿы иааиуеит аԥшшәы ҟаԥшь, аҿыцрақәа, ахаҭабзиара ҳаракы. Експерт ажәа акәзар, иадаҳҳәалоит атехника. Уажәшьҭа арҭ аҩ-еилазаарак аимадара рыбжьалеит, ҽакала иаҳҳәозар, Гәдоуҭеи Галеи А-Мобаил аофисқәа рҟны абонентцәа ирылшоит атехника аахәара. Ассортимент рацәоуп, ателефон, уи зҭарҵо, ауанҭа уҳәа, абзазараҿы ауаҩы ихы иаирхәо зегьы. Ари аҩыза аидеиа, аколлаборациа А-Мобаил Експерти ртәы ҳхахьы иааит ииасыз аԥхынразын. Нас уи ҳидеиа рзеиҭаҳҳәеит Експерт ахадара, урҭ иргәаԥхеит, ирыдыркылеит. Уи алагьы ҳалагеит ҳаицусура. Гәдоуҭа алаҳхит, избан акәзар, ари ақалақь аҟны Експерт адәқьан рымаӡам. Гагра ирымоуп, Аҟәа ирымоуп ҩ-дәқьанк, Гәдоуҭа рзын абри аҩыза алшара еиҿаҳкааит. Даара ҳазгәдууп ари аҩыза апроект ҳахьалахәу. Насгьы агәра ганы ҳаҟоуп, ари аҩыза алшара ахьраҳҭаз Гәдоуҭа иргәаԥхоит, иныҟәалоит, атехника архәалоит. Иҳадгылоу, ҳаилахылоу Експерт даара зыгәра уго абизнес ауп. Даара ҳазгәдууп ари аҩыза аилахәыҩ ҳара дахьҳамоу, дахьҳадгылоу. Галгьы иаартуп, ҩ-офиск рҟны иаанҳарҭит макьана азыҳәан, ҳахәаԥшуеит ишцо, ишыҟало, ауаа ишрыдыркыло. Нас хшыҩс иҳамоуп егьырҭ аофисқәа рҟны иааҳартырц, ақалақьқәа рҟны Афон, Пицунда, Очамчыра, избан акәзар, арҭ ақалақьқәа рҟны иҟаӡам атехникатә дәқьан. А-Мобаили ҳареи ҳусеицура акырӡа ахәарҭаралоуп, абизнес аганахь аума, мамзаргьы Гәдоуҭеи Галеи иқәынхо ауаа рзоума, лшара бзиоуп. Уажәшьҭа зхаҭабзиара ҳараку атехника аахәаразы Аҟәаҟа ацара аҭахым. Ҳара еиҳагьы ҳааигәахеит ҳәа азгәеиҭеит Експерт аусзуҩы Фиодор Ҳаразиа. А-Мобаил Експерти ҳусеицура даара ҵак ду амоуп. Ҳгәы иаанагоит, аахәаҩцәа рзы ахәарҭа ду аанагоит. Уажәшьҭарнахыс Гәдоуҭаи Галаи атехника ҿыц аахәаразы Аҟәаҟа имцар ҟалоит. Хшыҩла алхраз ирылшоит имҩахыҵыр А-Мобаил аофисқәа рахь. Аахәаҩцәа рзын аус ауеит ахәдәықәҵара аҿҳәара, егьырҭ ҳадәқьанқәа рҟын еиԥш. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы А-Мобаил аофис даҭааит аахәаҩ, Експерт атехника изныкымкәа иааӡхәахьоу. Аимадара ҳара ҳзын даараӡа ибзиоуп, ҳус дырманшәалеит, ҳаамҭагьы еиҷаҳаит ҳәа азгәалҭеит Диана. Сара даараӡа ари аидеиа сгәаԥхоит, избанзар сара абра ааигәа аус зуеит, абра слыбааны атехника гәасҭарц сылшоит, шьҭа Аҟәаҟа сцар акәӡам. Ари даараӡа са сзыҳәан ибзиоуп, насгьы Гәдоуҭа инхо ажәлар зегьы рзыҳәан ибзиоуп, насгьы рыхәқәа Аҟәа еиԥш иҟоуп, атехника ахаҭабзиарагьы исгәаԥхоит. Сара схазыҳәан иалыскааит, аԥаса сара стелефон анызгоз Аҟәа Експерт аҿы акәын ихызгоз, уажәы стелефон иҿыцны, ну, исыԥсахыр сҭахуп, сара сгәы иаанагоит абра Гәдоуҭа иасхәоит ҳәа. Зхаҭабзиара ҳараку атехника анаҩсангьы аахәаҩцәа ирымоуп алшара еиуеиԥшым акциақәа рылахәхара. Атауарқәа рыхәқәа акәзар, зехьынџьара еиԥшуп. Уимоу, аахәаҩцәа иара убас ирылшоит ирҭаху атехника аҿаҵара. Уи аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирзааргоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.